Патӑрьелти ӳнер шкулӗнче Анатолий Кукӑль художник ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче сумлӑ ентешӗн Алексей Коколӗн пултарулӑхӗпе пурнӑҫӗ тата ытарайми тӑван тавралӑхӗ ӳнерҫӗ пулма хавхалантарнӑ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Пӑва тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Кокель пур енлӗн аталаннӑ ӳнерҫӗ. Ҫакна унӑн ӗҫӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тахҫанах тӗп хулара тӗпленнине пӑхмасӑр унӑн картинисем хӑй ӳснӗ Шурутпа Турхан тӑрӑхне илсе ҫитереҫҫӗ. Тӑван тавралӑхпа ҫывӑх пулнине вӑл пир урлӑ кӑтартса пама тӑрӑшать. Пӗве хӗрринчи хур-кӑвакал, ҫарансемпе вӑрмансем ҫулталӑкӑн тӗрлӗ тапхӑрӗнче пурте асамлӑ ачалӑх аса илӗвне путараҫҫӗ. А мӗншӗн мана ҫак унӑн картинсем хаклӑ? Пӑхатӑп та, пейзаж, мӗнле чаплӑ пейзаж. Эп вӑрмана курса, вӑрманта киленсе ӳснӗ ҫынна ҫавӑнпа та питӗ чуна ҫывӑх. Анатолий Васильевичӑн картинисене эпӗ темиҫе хут та курнӑ темелле. Ҫапах та курнӑҫемӗн ман вӗсене курасах килет. Чӑннипех те художник, ятне вӑл тивӗҫлӗ художник Ӳссе пыни куҫ кӗретех. Кунта хӑш-пӗр ӳкерчӗксене пӑхсассӑн тытса юратмалла портретри ҫыннисене. Пейзажсене пӑхсассӑн, ҫут ҫанталӑка сӑнаса пӑхсассӑн чӑннипех те унта эпир утса ҫӳреме хатӗр. Чӑннипех те вӑл пирӗн тӑван ҫӗршыва, тӑван чӑваш ҫӗршывне, тӑван ҫӗршывӑн тавралӑхне ӳкерсе кӑтартма пултарнӑ. Ӳнерҫӗ мӗн пӗчӗкрен пейзажсем ӳкерме юратнине пытармасть. Ҫак туртӑмах ӑна 1977 ҫулта тӗп хулари ӳнер училищине илсе ҫитернӗ. Анчах унта вӗренме кӗме тӳрех май килмен. Ӳнер ӗҫӗн никӗсне пӗлменнипе ял ачи экзамен тытайман. Тепӗр ӗнтӗ илсе килнӗ акварель, сухая акварель, сухая акварель леш типӗ вӑл кисточки леш шетина кирпӗч Вапрунта лешмесемпе Коломоксемпе Ленинград акварельпе ӳкереҫҫӗ. Мында, мында и так далее. А я бір тында чик-чик-чик-чик пыр. Ни цвет манмастӑр, мӗн вӑл свет, тень, болото, рефлекс там, вӗсем ним те өлмест пӗр. Падающий тенсене пире двойкалатса пачӗ те ӗнтӗ вара кайла. Анатолий Кокеле ӳнерҫӗ ҫулӗ ҫине тӑма салтакри пурнӑҫ та хистенӗ. Сӑрӑ ӗҫне ал выртнине пӗлсен ӑна полкри профессиллӗ художниксем ҫумне ҫирӗплетнӗ. Ҫав тапхӑрта вӑл пысӑк опыт пухнӑ. Ҫартан таврӑнсан вара ҫӑмӑллӑнах вӗренме кӗнӗ. Анатолий Васильевич ӑста портретист пулнине те палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Сахал мар паллӑ ҫынна ӳкернӗ вӑл. Вӗсен йышӗнче, паллах, тӑванӗсем те пур. А кунта акӑ пур, а ку ман шӑллӑм, а ку десантникӗ. Вӗсем Перловпа, Перлов Владимир Турханта пӗрле Витебский, Витебский десантный дивизинче малтан учебкӑра пулнӑ. Кайран Афганистана пӗрле кайнӑ. Хирадин упӑшки, вӑл Хирадядра. Вӑл вежливый человек Крымра, морской пехотинец. Морской пехотинец такой. Курава ахальтен мар ӳнер шкулӗнче йӗркеленӗ. Кунта паллӑ ентешӗсен ӗҫне тӑсаканӗсем вӗренеҫҫӗ. Илемлӗ ӳкерчӗксем художник пулас ӗмӗтпе пурӑнакан ачасене хавхалантарса тӑрӗҫ. Экспозиципе кӑмӑл тӑвакансем те паллашма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫак ҫу уйӑхӗн варриччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.